Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Бүгүн биһиэхэ Асчыттар биэриигэ студияҕа ыалдьыттыыр Арыыга реалити шоу бэһис сезонун кыттыылааҕа гиревой спорка республика хас даҕаны төгүллээх чемпиона Сандал Оконешников. Үтүө күнүнэн! Сандал Уус Алдан Найахытыттан төрүттээх, элбэх оҕолоох Надежда Николаевна Сергей Семенович Оконешниковтар дьиэ кэргэттэригэр үһүс оҕоннон төрөөбүтэ. Кыра сааһыттан барыга дьоҕурдаах уол уһанарын ордук сөбүлүүр эбит. Оскуола кэннэ Горнай институтун бүтэрэр, армияҕа сулууспалаан кэлэр уонна миэбэли оҥорор тэрилтэҕэ киирэн үлэлиир. Дьон сакааһынан араас миэбэллэри быһан-отон оҥорон биэрэр. Маны тэҥэ гиирэ спордугар оскуола эрдэхтэн дьарыктаммыт буолан билигин үгүс ситиһиилэрдээх. 2013 сыллаахха Манчаары оонньууларыгар оҕолорго чемпион, 2022 сыллаахха норуоттар оонньууларыгар бочуоттаах иккис миэстэ уонна республикаҕа ыытыллар гиирэ чемпионаттарын хас да төгүллээх чөмпүйүөнэ, призера. Үтүө күнэ Сандал. Дьэ эрэ, бүгүн тугу астыыбытый? Мин буллаҕына бүгүн завтрак астаарыбын. Туох диэн? Шакшука. Ону хаһан эрэ ити Грузияҕа дьоммун боруобалаабытым. Онно ынырыктык астыммытым. Уонна бэйэм эмиэ астаан көрбүтүм. Үчүгэй. Ону да бүгүн буһаран көрүөм. Уонна салаткаттан элбэх витаминнээх туох фруктовый салат. Боростойдук оҥоруохпут. Туох баарынан хөбүлүү фруктовый барытын ылынан бар. Уонна чайга буоллаҕына облепиховый чай. Тумуттан бу дьаҥ кэмигэр наһаа көмөлөһөр битэмииннээх чэй, мүттээх чэйдьи. Сэп, дьоттон биһиги саҕалыах иннинэ бу хасардааҥа аһалык хантан кэлбитин тиэттиҥ де Грузияттан диэн ровно оннук астыгын да эбэтэр бэйэҥ биир улартаҥ да. Ата бэм уларытан. Ата кини ари острый булуктаах. Онуттан билигин аһыытын көрөммүт оҥорон көрүөхпүт. Чэ-чэ аһаҕалыахха. Аха. Бастаан чайбытын ууран кэбиһиэххэ диэн буолбута дии. Аха, чайбытын ууран кэбиһиэххэ. Көөнньө турдун диэн. Аха. Чайбитин булаана лимоннуубут уонна апельсин. Аха. Кырбаан кутабыт. Биир Аҥаара хөп болор. Аа, би маннык эһэп буолуо. Ити уубут баар, чайникпут оргуйан турар. Уонна апельсин эмиэ. Апельсин эмиэ. Бэйэҥ асчыккын аҕай. Бүтта дии. Хо, оннук атын астаабаппын. Но бэйэм айаппын иитинэбин диye курдук. Ким да миэхэ ас астаабат, ол иһин бэйэм олоробун. Бэйэм аснаммын аһыыбын. Сөп, онтон дьэ спортсмен киһи аһылыккар эмиэ туох оҕус буолуҥ да ирдэбилэ оҕус буоларым буолара. Оттон оннук улаханнык көрбөппүн, но ол эрэ туохпун. Сорох дьон завтрактаабаттар дии. Мин хайаан да завтрактыыбын. Аха, хасыа да хайаан да завтрактыыбын. Кибиччэ аһыыгыт. Аха, олох толору аһыыбын. Онна онтугам тын сымыт болар. Ону ол сымыппын булаана арааһынайдаан диэби курдук. Хороҕор овсяно блин оҥоробун, хороҕор курутуу исиибин, хороҕор просто зажарилыыбын, хороҕор помидору кытта, луугу кытта инньэ курдук. Хороҕор уон сымыты биирдэ сиэмиэхпэ. Хайа тоҕо элбэҕэй? Ол биир күҥҥэ да? Ол биир биир завтракка? Биир хассарда олорон тураһыҥҥа да? Аха. Оттукай иҥотон ол бортулах буолбатаҕа буолуо да? Хау, туох да миэхэ оннук дьайбат. Аны да инни ечилер а тут тэббэҕэйин диэ курдук. Онтон оннук сен биэхпэһэп. Аха. Отон ыйааһыҥҥа диэн көрүнэҕин буолуо дии, арааһа бу гиирэҕэ гиирэнэн ньэр киһи арааһа тохана киппэһэ оҕус буолуохтааҕа буолуо. Аха, то мин холобур киссер ыйааһыным свыше кисэбин. Онно свыше улаана тоҕон бестен үһэ киилэ. Ол иһин ыйааһымын яманнык улаханнык көрбөппүн, улаханнык туппаппын. Ол эрэн хас Игорь Народов хаамыбыта спартакиада. Китинчэ хүббэ үскэ буолбута балаатыйы. Онно оҕоон 5 килэ түһэрбитим. Онно да кырдык көрүммүтүм. Шөйт. Так билигин кисер ыйааным 95, либо 95-тен үһэ. Сөп, ол ата эн ыйааһыҥҥын улаханнык көрүммэт. Түһэрбэт эбиккин дии. Улаханнык түһэрээчим хуа. Биһиги облепиханы уонна Ол отон. Кулюква. Кулюква отон. Аха, кыратык кулюквалаан биэрэбит. Кыра амтан биэрэрин курдук. Аха, уонна имбирдии. Аха. Мин айылҕа такыммын чай иһэр бөһөбүлүүбүн. Хоҕотох. Тиэрмэскэ чай оҥостон бараммын. Лимоннаах чэй, үүттээх чэй, облепиховый чэй. Төһөбүлүүр чэйим облепиховый. Ити кафеларга иһэртахпына наар облепиховый чай ыламын иһэбин. Ол иһинтэн бүгүн эмиэ маннык Рецеппынан үллэстэргэ хананным дии. Оҥорорго хананным. Аха. Деп оччотугар бүттэ да ити? Аа, маннык кипятоктугутан биэххэ. Уонна дьэ биһиги бу час аҥаара астыырбыт тухары кини туран көнньүөхтээх, амтанын биэриэхтээх. Эп иһэрбит саҕана мүөт кутан биэрэбит дии. Туох диэн бар дии? Меду олох кипятокка кутуохтаахын диэн бар дии. Аха. Биһиги бу чайбытын оҥоро уурдубут. Дьэ ол кэнниттэн били сүрүн аспытар киирэмчи. Нарезкабытын оҥоро эппит. Помидор буллаҕына туох буолуохтаах? Манныган биэрэх. Хаҕа уһук буолуохтаах. Ону хаҕын түргэнник ыларга маннык быһан биэрэҕин. Уонна кипятокка уура ааҕын. Аҕай мүйтэҕэ. Оччоҕуна хаҕа түргэн маатык сууланан кэлэр. Аха. Ол буллаҕына биһиги буһарар аспытыгар кини томатнай пастаны кутабыт дии, ол оннугар буолуохтаах. Дьэ бу бартын маннык уктубут, ол кэнниттэн Ол кэнниттэн кипяток кутаайбыт. Аха, сабаруннан дии. Аха. Толору ууга тимирэ алыктах. Уонна 5-10 мүнүүтэҕэ туруорабыт. Бастаан Бастаан лук. Бастаан лук жарылынтах. Онтон ону кытта тэҥҥэ чеснок уонна перец. Онтон маны төһө аһыытын көрөхпүт, аҕыйах туох барыйахпыт дии. Ыһарылыр кэмитигэр кырбыы-кырбыы буохпут диэбиппэр сандал олохуох мин бартын кырбаан бэлэмнээн бараммын буһарарбар биирдэ буһарарбар табыгастаах буолун диэн бартын кырбыыр эбит. Онон дьэ бу улахан тэриэлкэҕэ кырбыы-кырбыы ууран иһит буоллаҕа дии. Сөп. Онтон мин буллаҕына, миэхэ буллаҕына, ой, хорудах биэрдэ. Аа, эн булаана туохта? Фруктовай салаты кырбасы туран да? Сандал оттон бастаан биһиги бу спордуҥ туһунан кэпсэтиэххэ. Чэ хаһаҥыттан хаҕаланар хаҕалаабыккыный бу гиириннэн дьарыгы уонна тоҕо гиирэ буой? Тоҕо гиирэ? Атын даҕаны көрүҥнэр холобура бааллар дии. Мин булаана оскуола уон онус кылаастан киирэннэн дьарытнаһалаабытым. Дэриэбинэ элбэх көрүҥ суох буллаа дии. Ону олох кыраһартахпына тустуу тренер бар этэ. Онно дьарыктаммыппыт. Уонна онтукпут тренербит баран хаалбыта. Ол кэннэ гиирээ көспүтүм. Тойда онно гиирэҕэ үчүгэй тренер бар. Никифоров Иван Иванович диэн. Мин бастакы тренерим буолар. Аха. Киниэхэ дьарыктанаһалаабыппыт. Табаарыспын кытта Лугунов Русланныын. Кини эмиэ кыйыта-хотуута ынырык элбэх. Аха. Кыйыта-хотуута элбэх. Кини оннук дьарыктанаһалаабыппыт. Уонна 2013 сылга оскуолабын бүтэрэбин. Уонна ону тэҥҥэ Манчаарыга кыттабын. Чурапчыга буолбута дии. 2013 сыллаахха. Онно бастаабытым. Ити иккиэн бастаабыппыт. Ити оҕолорго буллаҕа дии. Аха, ити оҕолорго. Русланныын иккиэн бастаабыппыт. Тренербит план иккис буолбута. Уонна билигин баччааҥҥа дылы тан киирэннэн дьарыктана сылдьабын. Ырааппыт чечоҕуна. Аха, кининчэ 12-ттэн диэбипти. Аха. Эти манчаарыларга кыттаҕын дии, уонна быйыл миэстэлэспэтим диэтиҥ да? Аха, ты уопсайа хас манчаарылаахпыный? Түөрт манчаарылаахпын. Аха. Ол оҕолорго эрэ бастаабытым. Уонна улахан дьоҥҥо ити манчаарыга биир миэстэлээх иликпин. Тоойутугар Тоҕоннук болордон республикаҕа буоларга чемпиоҥҥун диэн. Аха. Республика наар бастыыбын, миэстэлээбин, то миэстэ эр олоро сылдьабын. Уонна манчаарыга кэлэн бараммын умик хайаалым, хоттораалым. Тоҕо да? Атын туох оҕус. Манчаары улахан күрэхтии дии. Хаха эригэр Олимпиада кэриэтэ утта. Ол иһин арий тыына атын. Аха. Уонна арий накаллаах, арий эппиэтинэстээх. Ол иһин бile хайда эрэ аричча онно баттанабын дуу, хайдах дуу диэххэ. Дигинэ физически бэлэммин, но психология өттөйүн кыратык Тиийбэт оҕуста. Хайаан биэрэр. Буолаччы. Быйыл эмиэ үчүгэй көрдөрүүтэ хоккубудум. Ото дьэ гиирэ спорда атын спорттартан туох уратылааҕый? Гиирэ спорда буоллаҕына туох диэххэ. Самый ыарахан көрүҥ диэтэххэ сыспатым буолара. Тоҕо кини туох диэ? Аҕыйахтар диэн итиннэ киһи иһин ааҕан билэр дии. Монотоннай баайы, нуднай. Ол иһин элбэх киһи тулуйбат. Били туран эрэҥҥин биири оҥордоҥор буолан, оҥордоҥор буолан. Антон дьарыктанаргар буллаҕына эмиэ ону же оҥороон. Холу мас тардыһыктар хас күн кэлэ кэлэ мас тардыспаттар бытта. Холу кинилэр пристыллар, сүүрэллэр, тура тардаллар, хачайданаллар булла күүстэрин эмэллэр. Биһиэхэ буоллаҕына эбиллиэхин бара булахына гирэлиин дии кутук. Если хочешь много рвать, то надо много рвать диэн баар гирэҕэ. А то бэйэҥ онтон халайбатыҥ да? Бэйэм оттон бу именно халайаммын хынньана сылдьар кэмим. Билигин гиирэннэн та неделя биирдэ им баран тутан кэлэбин. Олох умнубатым курдук. Оннаттан бэйэм хасса да зарядкалыыбын. Уонна билигин боксаннан дьарыктана сылдьабын. Тын для себя дии курдук. Атын эбит да бокса олох атын буолара. Олох атын. Туона гирэҕэ туох функционалка бар биир. Эп дьэ уонна мин билэрбинэн сандал бу хоторутааҕыттан аҕыйах кэм буолла дии. Тымныы ууга дьэ киирэҥҥин моржа да? Ити хасса даҥы дьарык үчүгэйин хадара билигин дьэ чувствуйдаан эрэбин. Ха? Сентябрь ыйтан хаалаабытым. С 1 сентября зарядканы хаалаабытым. Уонна бу күҥҥэ дылы биир да зарядканы көтүтэ иликпин. Күн айы? Күн айы. Хасса да хаска тураҕын олата? Хасса да араанай, алтан арга, хороор хэттэн арга. Хайдах утуйбуппунан, уонна хайдах хынньанан уһуктарбынан диэби курдук. Дьэ туох атыннаах эбит ол хассарда туран дьарыктанар? Атын били бастаан бэйэбин күүспүнэн хайыр этим. Таһаарар этим. Онтон билигин буллаҕына тугуттан именно тугуттан процессыттан кайфуйдуу сылдьабын. Хас күн аайы кайфуйдуу да мин зарядкаҕа. Хас таһырдьа. Таһырдьа ха. Ким да хуох ыйын кеме боло да? Ким да хуох а. Тунду бабушкаларым баллар. Скандинавскай ходьбалар баллар де. Олар еще бата хаамаажар буоллар. Ана хасса да приветтээн аһабын. Үтэ хасаданна диибин. Дьоннору эмиэ приветтэһэллэр. Үтэ хасаданнан дэһэллэр. Хороор тоҥ баа дьоннор бааллар де. Дороолоспоттор иин. Аны хим бир хас күнэ дьон булла ди. Аны хас күнэ дьоммун хим бир дороолаан аабын. Көрөн билэр буолаллар. Көрөн билэллэр уонна дьоннорум сымнаан бараллар. Уже приветтэһэллэр. Битэминнэх чэйбитин биһиги көйөрө уурдубут. Ол кэнниттэн салгыы астыахпыт. Билигин бэрт кылгас тохтобулга баран ылыаҕыҥ. Эп онтон тымныы ууга дьэ хайдах үөрэммиккиний? Аа, тымныы ууга Ити нэмээнэ киһи киирбэтэ уонна хайаан да үөрэҕэ аһаллар быһылахпат да. Та инник этэллэр. Хайыбын булай видеоға ең видео ең устан таһарар буллаам дии. О дьэ көрөннөр, о дьэ бу киһи ыарыйда. Дьэ бу киһи бүттэ. Эйин дии курдук аны-маны хуруйаллар. Ону туох буллаа дии. Бэҕин закаляйдыахтааххын буллаа дии. Закалка биир көрүҥэ буллаа дии. Хүбэлиигин ду дьоҥҥон тобу манык тымныы ууга хөтөлүүтүнэн дьарыктаныҥ дии. Ты билигин мин дьэ киирэн истэм дии. Дьэ хаалаан эрэбин. Уонна онтон эмиэ астына дьабын. Кынан баран туох эрэ маннык улахан опыттаах киһи курдук туох да диир кыам суох. Кимиэхэ да туох да диэбэппин. Кэлин бээҕит билэҕит ата. Ото мастер-класс ылаҕын да кимтэн эбит хүбэ ама бу бэйэтэ тымныы ууга хөтөлүүр киһиттэн игин. Аха, мин онно сыдьаммын ити 202 бар дии. Онно моржа, та моржалар дэнэллэр дии. Олору кытта билсибитим. Олору кытта билсибитим уонна группалаахтар иҥэбит. Онно иҥ киллэрбиттэрэ. Онно киллэрбиттэрэ, билсибитим, көрсүбүтүм, хайдах өтөлүгүтүй, нэдиэлэ хаста, типа уу иһигэр төһөр туруохтааххыный, төбөҕүнэн умсаҕын дуу, умсубаккын дуу, диэн курдук ыйыталаспытым. Хүбэлииллэр Хүбэлииллэр аха. Үчүгэй баа дьоннор. Ээ, молодец. Дьарыктан дьарыктан дииллэр. Кэл кэл дииллэр. Оннук буллаа дии, бу маннык дьонноох, көхтөөх игин буллаҕын дии. Көххө сылдьарга үчүгэй бөҕө буллаа дии. Хатаабаккын да хатыыр буолаҕын, сүбэ-ама буолаллар, үөрэнэҕин элбэххэ. Дии. Э, дьонтон эн бэйэҥ идэҕинэн бу Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университеты үрдүк үөрэҕи бүтэрэн бараҥҥын билигин олох атын салааҕа үлэлии сылдьар эбиккин дии. Тени кырдык эмегес. Наһаа үчүгэй идэлээх эбиккин, холобур бэйэн МЧС да. Горнай институкка үөрэммитим. МЧС үөрэҕэр. Онно үөрэхпин бүтэрэн бараммын армия баран кэлбитим. 2017-18 сылга армия баран кэллэм дии. Уонна кэлэн бараммын бэйэм дэриэбинэбэр Найахыга үллии киирбитим. Онно икки аҥаар сыл курдук үллээбитим баалаата. Онно үллээн бараммын манна куоракка кэлбитим. Онно куоракка кэлэн бараммын ити табаарыстарбын кытта мебельнай компания үллии киирбитим. Тэн билэр уолаттарым. Онно үллии киирбитим, уонна билигин баччааҥҥа үллии сылдьабын. Аны туох эбит? Илиибинэн тугу эрэ оҥорон таарарбын сөбүлүүр эбиппин. Тоойдоге ол дэриэбинэҕэ үллии сылдьаммын маһынан уһанан хаалаабытым. Олоппос, орон, типа эт кыбыыр доскалар инда гаражка таххаммын оннук оҥорор этим. Уонна ол дэриэбинэ дьонугар атылыыр этим. Еще байда. Күнү уа гаражка сылдьар этим. Уһана-уһанабын. Уонна билин кэлэн бараммын эмиэ оннук туу диэн санаатым. Ол аата бэйэҥ сөбүлүүр дьарыккын идэ курдук оҥостубут эбиккин. Дьэ онтон арыыга реалити-шоуга хайдах кэлбиккин? Заявката ыыт диэбиттэрэ. Ону заявка оҥороммун ыыппытым. Чэ, өйдөөбөппүн даҕаны туох диэн уруйбуппун. Тур уруйбутум хаатыска иҥ ыытыахха наада да. А хаатыска иҥ ыытан бараммын ону уже курдук умнан испитим. Уонна ол Манчаарыга кытта артахпына ким эрэ анныгар элбэхтэ эрийбит этэ. Онтон уруйбуттар этэ. НВК үлэһиттэрэ типа арыыга заявка ыйбыт эниин ылыахпын баҕарабыт, ылыахпытын баҕарабыт, кыттаҕын дуо диэн. Онтон эр токкуйдаабатым. Хараазы тут эппиттээбитин дии. Аха, оннук быһалаата. Кыттабын диэбитим хараазы. Оттон бу иннинэ көрбүтүҥ? Бу иннинэ хоох көрбөтөҕүм. Аха, чэйин этэбин көрбөтөҕүм. Ону ити арыыга туох кыттарбын билэн бараммын көрүтүнэн хаҥалаабытым. Уонна эй, маннык эбит, чэ интэриэһинэй буолсуу диэммин санаабытым. Куттамматын. Хау, куттаматаҕым. Дьэ, хайдах ааста? Хайдах эбитий арыыга? Арыыга ытын тоҕус. Условия жестко оҕус ити дьэ. Ити бастакы серия көстүүтэ утта. Хайдах курдук маннык тэлгэнэн хыппыппыт. Ол онно это били туох Хата ылаас күннэр этэ отта. Хата арда хоох, хата ылаас күннэр. Ол инне түүннэри иннер тымнытыйа. Ону бу манна именно түүнэ ылаас этэ диэ. Ол иһин үнтүк устуһан бараммыт, бэйэбити сыстыһан бараммыт утуйуппут. Ол эрэн бырдах кумар туот жестко Аһылыга буолдугут. Аһылыга буолуммут. Тапочканнан ырыһыдьабыт, атахпытыгар чааны маны эрэнэммит иини улутуйбуппут диэ. Манна буона холбонно да? Холбонно. Дьэ билигин ыһаарылыырбытын хаҕалыыбыт. Кыра сарыны кутаҕын дьэ. Бастыгы серия просто туох да буолай. Бисиһи. Бисиһи көрсүһүү тонно аҕай киинэ көрөн билэбин индия курдук. Онна тохтон соһуйбутум дьэ. Это соһуйум да дигинэ хэрэ-хэрэ эбит арыыга киирбиппит дьэ. Мин билэр этим билин билин явно тахсыбаппыт диэмит. Ол иһин хайдара кынан баран туох диэ эрэл кыыма баар этэ дии курдук. На бросата киирэн иэбит, хаатар иһиччи бай киирэн иэбит, киирэн иэбит. Ээ чэ бүттүбүт. Хайдах бу кэннэ уже тахсыбаппыт диэмин ол. Билэ-билэ киирбиппит оннута. Оннута хайдах такынар көх. Оннук же. Соһуйдугут. Соһуйан аха. Тоҕо бу иннээҕи сезоннарга хин палааккалаахтан иҥэтэ ытта. Биһи ола олох туохпут туһуоҕа дии. Ол иһин онтон хайаабыппыт, арий соһуйбуппут. Эс хайдах маннык буолбат. Бэйэбит эрмэ кэстэбит булаа дии. Чэ палаакка биэриэхтэрэ билигин диэн. Биир кыыс буллаҕына типа камералаах дьоннор барбыттар гэнэ. Атын аһабаппыт да таһарбаттар да иин диэ курдук. Били итэҕэйбэт эбит. Ким? Ким этэ? Маша да. Маша этэ дуу? Аха, Маша быһалаата. Кычыкты маннык хонобут устуолейын диир. Олох итэҕэйбэт хайдах маннык хонобут диэн. Наһаатар кини футболканан уонна шортинан эрэ сылдьар этэ дуу или хайдах этэ дуу. Ол иһин, э, ох, блин, кэлин таарыктара иин диир. Альда эрэнэр этэ кини. Так, ну, луппутун кутукка. Ол букерка лапаха турар. Дигинэ НВК-ҕа уруккуттан туохха эрэ уһуллуохпун баарар этим. Ону туохха уһуллуом диэхин этим. Чэ туора күрэхтиһиитигэр кыайдахпына эм баар ыалдьыт курдук ханнары кэпсэтиигэ инда. Аа, баҕар оннук курдук буолуо инде ханаабытым. Онтуган булаана проекка эти арыыга кытыннаам ди. Оны бу билигин эми иһинне итер асастыы турабын. Улаханны хатаабаппын, бэм от души астыыбын. Дьиэбэр астыыба буллаҕына колонкалаахпын. Колонкон хобуун. Уонна ыры холбоон бараммын үҥкүлүү-үҥкүлүү. Аха, үҥкүлүү-үҥкүлүү ыллаһа-ыллаа диэби курдук. Наһаа Тастырга ким үөрэппитэ ийэҥ буолуо? Аа, тон ийэбитин көрөммүт үөрэннэхпит. Ну ким да маннык үөрэппэтэ баччаны кутаан маннык маннык гынаҕан иин Холбур көрөммүт уже үөрэннэхпит дии. Оны это боростуой оттон астыыбын. Соккой, мин. Асчытыҥ да биллэр этэ дии, ти бастакы били эфир тахсарыгар олонно эн балыктыыгын, эн аҕалан хатырыктыыгын, эн уугугун буһараҕын, дьоҥҥун аһаппытыҥ дии. Аа, ти банканы банканы хайдардан бараммын иһин үөстээбитим инде. Ити ми банканы хайдардаан эмиэ инник туох баар да түгэн баар этэ. Похуту арупы кылааһынан это ту хайдах ту или товарыстар боламмыт Ыраах бабыппыт. Онон онно быһахпыт соол. Быхай. Быһаҕы бараабыт. Ким да быһаҕы барбыт. Онуттан банканы хайа тардан ылмараммыт ол шашлыкпытын кырбаан индиэгудук оннук буһарыстан аһабыппыт. Хин балаһыньыттан таххыбыккыт дии. Аа, ол иһин улахан токуйду бадам ханнар били банканы көрөн ааспытым. Ону хараас ону өйдөөн кэбитим. Э, онно банка хатар этэ диэмин. Диэн банка. Хэп онтон дьэ куоластааһын хайдаҕай? Бараһаам өһө билэбэт түгэҥҥит Эти куоластааһыҥҥа биһи ми билбэппит диэк. Биһи утары ким куоластаабытын. Ол иһин көрөргө интэриэһинэй. Билигин дьэ. Аха, билигин холобур. Ким биир ханнык эрэ түгэҥҥэ ким эрэ ким эрэ утары куоластаатаа диэ. Онтон бар буллаа диэ. Ону көрөргө интэриэһинэй. А так куоластыырга ыарахан бэйэн хоруйан бараҥын. Ана аатыр ыйытааппытта тоҕо индиитти тоҕо диэтэр индия кыдыаны эмиэ этэргэ туох баай ыарахан хоҕус ыарахан хоҕус кыратык тугура фантазиялыыгын инче баары этэҕин индия курдук аты арай ити проекка эн тугулардыҥ этэй оннук инде мин толкуйдаабатаҕым тугу уларытыам этэ диэ Тэнник барбыта эмиэ үчүгэй. Голосование уларыы буолбут этэ дьэ. Холобур, урут буоллаҕына биир хамаанда кыайдаҕына, бу хотторбут хамаандаттан хайаан да биир кии барар диэн этэ. Билигин буоллаҕына хайдах да күрэхтэс, ким биир бу уон киһиттэн ким эрэ барар бутта. Кыайбыт да хамаандата, хотторбут да хамаандата. Гынан баран, били кыайбыт хамаанда татымнаах буолар. Ким эрэ. Онтугата буллаҕына арий туох накал чуть кыччаата диэхпин баҕарабын дуу или эмиэ да оннук туох буотах этэ. Накал этэ эмиэ даҕаны. Голосование өттүн арийинник хайым этэ. Уруккутун курдук. Уруккунан халларыҥ этэ. Хотторбу хамаандаттан. Оччоҕуна ыныр накал буолуо этэ. Олох ким да кими кытта маннык олох кэсэппэ маннык буолаалы этэ. Олох типа нож в спину да онно баар буолуон сөп диэбит да конкретнай. Биһиги хардырбытын хаҕалаатыбыт. Лук кэнтэн те чеснок барда. Чеснок, аха. Чеснок уонна острый перец. Аһыны тым хөбүлээн хийбин. Олейн. Эп онтон дьэ ити туох хортоҥнон кэлиэхпин баҕарабын моржаҕа тымныы ууннан диэн. Эн аан бастаан олох кыра эрдэххиттэн дьиэнэн хаҕалаабыт диэбиккин дии. Аа, кыра эрдэхпиттэн убайбын кытта хайааччыбыт. Кыһын күрдьүк хаарга тахаммыт буккулла оонньооччубут. Ким өр буккуллар эбит диэби курдук. Ото тыа оҕото идэтэ була. Аха. Онно атах ынньах туалекка дылы сүүрэн кэлээһин диэби курдук. Ол тымныыга. Иһин ырааҕа туалекпыт ол курдук. Онно сүүрэн кэлэр этибит. Уонна сосед уол киирэр этэ. Мына ол үһү уоламмыт дьоннук мэликтиир этибит. Уонна тура маны кыра түгэни өйдүүбүн, олох кыра сылдьаммын баһылаах. Ийэм күһүн күһүрү хараҥаа буллаа дии, уже хөрүкээбит. Онно уу куттар этэ. Ону биһи ийэбитигэр курдук кууһа муруммут хыстаман турар этибит. Ону уу куттар этэ. Ону ити биһи ол уу түспүтүгэр де болор просто ону тэгээни биир гына хүүрэр этибит. Турусугунан эрэ. Ол иһин урук-уруккуттан хайда эрэ хайыбын интириэгээччим. Ити маржалары ууга умсааһыны. Онтуккун билигин халгыы сылдьаҕын. Аа, онтуккун ити боруобулаан бараммын хайыыр үппүн диэммин. Дьарыктанан көрөр Аха, дьарыктан көрөр үппүн диэммин ити сылдьабын. Кэлин ийэҕиттэн ыйыппаккын да кини ол уннан Ох, ону ыйыппакка дьабын. Аты билин көр олорор буолуо дии. Бар көрөрө буолуо аха. Көрөр буолла хатата приветтерин. Аха. Онно кыдьык онон дьарыктанар этиҥ дуо диэн ыйытаар. Аа, атын блядь, туох этэ? Наһаа дьарыктан үдүтэр уу куттарын өйдүүбүн. Туу кыра түгэн. Мына тоол бэйбит харга буккулуо куллари. Банькна таххан бармыт. Чэйбит салааппыт бэлэм буолла. Дьол кэнниттэн биһиги сарсыардааҥы аһылыкпыт сотору кэминэн бэлэм буолуоҕа. Билигин бэрт кылгас тохтобулга ол кэнниттэн салгыастыыбыт. Эп онтон дьэ ити проект уһулуннуҥ, ол проект тахсыбытын кэнниттэн уонна киэһэҥ эфиргэ кэлэ сырыттыҥ. Дьэ хайдах эбитий? Телевидение тахсар. Аа, уоннаҕа ити төрдүө буоламмыт таххаммыт уһулуннахпыт дии. Оннуттан төрдүө буолан иһин туох буллаа дии. Элбэххит буллаа это. Билигин булаан холобур иккиэлэр бутурабыт да, азастыы турабыт. Онно то уһуларга еще нормально это. Так кыратык долгуйбутум. Ол араттан дьонум көрбүттэр этэ. Эдьиийим, ийэм мин көрбүттэр этэ. Онтон үчүгэй, нормально, естественно диир. Хайда бааргынан уһулуннум. Баһаҥ туолбут эбиппэттэ да? Аха, то инне диэххэ баха. Кыра баха ханаа диэби курдук. Дьоттон уонна мен манна кэлбит ыччат дьоннортон ыйытар идэлээхпин. Чэ инникитин эн тугу ситиһиэххин баҕараҕыный? Бэйэҕин уон сылынан хайдах көрөҕүнүй? Атын им биир туохпуй семья. Биир атын хас киһи барыта семья буолуохтаах. Чааһынай дьиэ, стабильнай үлэ. Онуттан оҕо уруу диэби курдук. Уонна спортка мен туора стилях кухмарабын, аатым хааларым курдук. Манчаарыны кыйыкмарабын. Китин чөйбөт оҕуска манчаары болар. Ол манчаарыны Та Манчаары уосанын чемпиону булукум барыбын. Манчаарыга кыйылах булукум. Аха, Манчаарыга кыйылах булукум барыбын. Оннуттан аны этэллэр. Чэ, аныскым Манчаарыга ветераннарга бастыам булаа дииллэр. Э, чэ, наһалаама хайда ветеран диитиим, отут төттөр болуун диин. Сөп, дьэри биһи аспыт төһөлөстө. Бу мантыкпы боллаҕына билигин тура түһүөхтээх. Киһи бэйэтэ көрөн тустаан, тумалаан биэрэр. Дьэ, пересеми куттум да? Кутаҕын да? Перес черный бар да? Черный кутуохха. Ити кэпсэтэ турар кэммитигэр мин халаатым бэлэм буолла. Олох бүтэһигэр йогуртпутун кутабыт дии. Манна саахардамма тиген фрукта бэйэтиттэн саахардаах буоллаҕай. Фруктовый салат саҥа дьылга уойбун кытта күрэхтээх-күрэхтээх сиэччибит дии. Анырык элбэх салат бар буолааччы. Ону бастыгынан фруктовый салат бүтээччи. Сен билигин хөбүлүүр фруктам киви буола сылдьар. Тоҕо ити интернекка ханнары көрбүтүм. Хас күн аайы киви иһэтэххинэ үчүгэйдик утуйаҕын. Чэ бу диэн мин тухтарым барытын этэр кыым суох. Кынан баран ынырык витаминнээх. Ол иһин сентябрь ыйтан бирээмистэ тохтообокко эрэ хас күн аайы киви сиибин. Киэһэ аайы. Дьартан бүтэбин. Киирэн иһэммин туохтан фруктовый киви атлаабын биир штука. Уонна туох диэн кинини хахтыы маасын сиэхтээххин диэн киибини. Аха. Витаминэ барыта хаҕар сытар диэн. Ону хахтыы маасын ылын сиэмиэҕин. Дьэ, спортсменнар ити витамин иинэ өттүтүгэр дьихэйэн көрүнэллэр түһүрдээҕин. Эн буоллаҕына ол оннук иһэҕин игин дуу, көрөҕүн дуу витамин? Оннук кыралаан кыралаан аһыыбын оннугунан. Так бысыа эйин курдук восстановительнай инник кыралаан иһэбин. Бирээм стол холодильник диэн хаста турар Анаан буотах. Аха, анаан буотах. Очоно эйиэхэ наадалаах витаминнери кыаҕа бардын астаннары. Аха, онну курдук. Тон күҥҥэ үстэ хайан да аһыыбын. Дьоннор биирдэрин аһыыллар бутта. Мин оннуйум. Ити арыыга барарбар туохтан куттаммытым диye. Аһаабаккабын эрэ ньирбэйдиэм диэммин. Аһаабатахпына били ньирбэйдиибин. Онон нормальный эбиттэн аадым. Киһи аһаабакка эрэ сылдьыан сөп диэбин. Отой олохтоҕун эн кыһырбыт киһи курдук буолбатаҕа этин. Хаамай үөрэ-көтө үлэлии-хамсыы сылдьар курдук эни тыбытта. Отон Соһуйдуҥ да? Аха, бэм эбитэ соһуйбутум. Аны били табаарыстарым этэллэр. Да аһабаккаан дьааланарым буолуо диэгүдэ. Олох агрессиялыырым буолуо диэ курдук. Ну хата ишиэт. Олохтоннук буолбата. Аха, олохтоннук буолбатаҕа эбит. Киһи тулуйуон сөп. Да, онтон итары төннөн кэлиэххэ куоластааһыҥҥа эн ханнык позицияны диэххэ да туһананган куоластааккыны аан бастатта машина үрбүккүтти хаамай кыра киһигитин Бастаан машина үрбүппүт бастакы үүрээһини туох этэ? Кинини харыстаан диye курдук үрбүппүт. Тоҕо биһин аһаабыппыт ол балыктааммыт ин балык сиэтэхпит диye. Кини ол аны сирэр, талар, аны уу түспэт иҥэтэ дуу или хайдах дуу аны били мэйитэ иҥэргиэрин быһалаах этэ. Олох аһа аһаабакка Ону хайыр үтүй. Бу кыыс явно олох тулуйбат. Явно тулуйбат, бэйэтэ барыаҕа. Ол иһин кини бастыгы ытаайха диэби курдук хайаабыппыт. Тын куолас барыта кинетэ. Аха, кинетэ ди. Оттон атыттары таларгар? Атыттары таларбар булааны чонно кыра арааһынай стратегиялар. Ким хайдаҕын көрөн, ким хайдах кыттыбытын индия курдук да. Чэ, туох оҕуста. Ыарахан да түгэннэр бааллар этэ. Били ким да утары куоластыкын баабаккын. Онно туох оҕус этэ. Аны били тоҕо бу киһини үүттүн иин дииллэр диэ. Онно иин эппиттииргэ ыарахан баайта. Аны туох диэн эппиппин, туох диэн хаҥырбыппын бу диэмин өйдөөбөппүн даҕаны. Ол иһин бэйэм эмиэ көрөрбөр интэриэһинэй. Туох диэн хаҥырбытым буоллар иин диэ курдук. Эн утары ким куоластаабытын көрөр өссө ордук интэриэһинэй буолуо. Оннук аха. Сөп, дьэрэ. Так, манна сымыппытын барыахха. Бу хымыппыт бүтэһигэ дии. Аспыт бэлэм буолла. Почти. Аны кырдык оҥхойдоон биэрэбит. Хасыр да туран уон хымыты хиир киһи хымыты убастыыр эбиккин да. Биирдэ мин ынырыктык аччыктаатахпына ыламын, уон сымыт ыламын агрессивно заяю. Маны сымыппыт эмиэ туспут хайыбыт. Тустан биэрэ. Аха. Бу манна көрдөхпө туттаран хаптарын наһаа үчүгэй били чөбайдык маннык ылан тамнаан иин ылаҥын туттаҕын улата. Ол тюрканы ытаан балыста. Асты үөрүйэх буллаан дьэ. Аттан бэдим аттан туох курдук Булуктаан курдук миэхэ. Дьэ сырдаан биэрэбит. Бэйэҥ бөдөҥ гынныҥ да? Аха. Ник болду. Уонна эбии? Аха, эбии тын буспутун кэннэ укроп уонна петрушка. Көр бу чай уонна салат бэлэм буолла. Оо, туох таһара чөй буолла дии. Арарыкка плитаны. Ититигэр турur дии. Олор арайык. Бу аспыт буоллаҕына биһиэнэ уратыта диэн сарсыардааҥҥы аһылыксы. Мин көрдөхпүнэ били тотоойу, олох күнүс да киһи аһаан ыксалга күнүскүгү да аһылыкка иһиэххэ сөп эбит. Уонна бу килиэппитин арый Хрустящий. Аха, итиигэ ититэ түһэн баран дии. Уонна маннык илиибитинэн ылан иһирэйбит. Бу хобордоохтон килиэбинэн уһурдук буккуйан бараҥҥыт оннук сиигин. Тан ложка мен надо. Ложкадан эмиһиин, онно хлебынан аны букка буккин сиигин. Дьэрэ биһиэхэ барта бэлэм буолла санда. Ди? Аха. Так, бастан чэйбитин куттукка. Аха. Мөт куппатын. Бу порционно кутуохха диэн буолла. Эн мүттэх иһанда? Мүттэх иһэп. Ой, өҥө тоҕо үчүгэйэ. Наачуаттах. Бу маны мүөтү хас биирдии кэлбит киһи этэр саахар оннутугар мүөттэн бериллэр. Оттон мүөттээбэккэ да иһиэххэ сөп. Кини апельсиннаах дии, ньыгынан минньигэс. Тахта мен чайбытын бара булакка. Абили хабээтинэн даҕанан наһаа минньигэс. Наһаа тупсарар чай. Чарыбыны мантыкпытын боруулаан көрүөххэ бэбэр да интэриэһинэй буолаары гынна. Тыы, хай олох хартыына курдук буолбатта. Кэннигэр уурахха тини. Дьэрэ, уонна маны сиирбитигэр биһиги тэриэккэҕэ куттан иһиэбэтэйбит. Дьэ, буспут килиэппитин кытары иибиччэ хайдах иибитий? Уонна килиэп ылаҕын. Уонна урдук буккуйан бараҥҥыт сиэн биэҕит. Итиитэ да бэт буолаахпыт да. Чэбээн көрө табыллыбыт да. Абыла. Итии вагны буһаран бүсүппү. Иҥсэбитинээҕэр итии буолан биэрдэ да. Синаар итиибит. Так, шөй аха. То бу атак мантыгыта буһаа бу өр бай кырытайды хыртыбыт те. Кини ары хикей Аха, жоктога хикей хоҕус буолуохтаада. Онон буккуйан бараммыт сиэмбэхтээдибит. Так бу сыыра эҥин шөй бай. Оччоҕуна үчүгэйинэн сыаналаатыҥ. Мин буоллаҕына арыы хойбутун кэнниттэн иһиэҕим. Сөбүлээҕин? Дьэ, ол иннинэ биһиги битэмииннээх салааппын боруобула. Дьэ, салааппыт буһаҕас табыллыбыт баһылаах. Сөбүлэстин. Сөбүлээн Атын ханнык баар фруктаны барыахха хаапылаайы? Ким тугу өһүлүүрүнэн, ким төһө элбээ барарынан. Холобур мин сайын оҥоробор нектарин элбээ бараҕааччым. Тоҕо нектарин сайынын үчүгэй баҕытта. Эп онуттан били өр баҕайы турдахха оҕолорго им биэрдэххэ иһэн иһэн бараҕын кэбиһэллэригин де фруктаны. Итини маннык каралаан киһи арый атын оҕустук бу маннык салаат оҥостуон сөп. Сандал миэхэ бу биһиэхэ эфирбитигэр кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабын. Уонна бэйэҥ эппитин курдук биир баҕа санаам туолан дьэ НВК-ҕа, НВК каналыгар тахсыахпын баҕарабын диэбитиҥ дьэ хаста эмэ таҕыстыҥ. Дьэ уонна бу арыгы реалити-шоу тахсарын тухары саҥа дьылга диэри дьэ тахсаҕын. Аты бар эрдэ барбытым. Хороҕон дии. Э уонна бу эфирдэргэ оттон элбэхтик ылдьытыр буолар буоллаан дии. Уонуттан биһиги аныгыскыга Саха национальнай көрдөрүһүтнэрэ компания хонуннарыгар гиирэ спордугар чемпион Манчаары оонньууларын кыайыылааҕа диэн ыҥырарбыт курдук эйиэхэ ситиһиилэри баҕарабын. Аха, баһыба. Э буонуттан дьоҥҥор сэргэҕэр көрөөччүлэргэр тугу этиэҥ этэй? Атын биир дойдулаахтарбар Уус Алданнарга уонна атын чопчулаан эттэххэ Найхым дьонугар атын туохха арыыны көрөөрүн мин туспар ыадьаарын оннаттан барыгытыгар туох баар үчүгэйи кэрэнирэ баҕарабын. Инньэ диэн туран, күндү көрөөччүлэрбит, дьоммут-сэргэбит чэгиэн, чэбдик сылдьыҥ уонна минньигэстик аһааҥ!